maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthak tangkona panin hong muak ing. ZNTV panin Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiangte tangkona hong nei ning. Kei ka min Lun San Ciang Ciang Nu hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng: Tang Sing Ngaih Lian Lianpu hong nusiat dahpihna. Kawl habawl siavuan siam mahmah khat Tulsa hong pai ding. Chief Minister Lian Luai in Tedim DC vai thukimpihna suaikai ta. Ciau lei thak dawh nading mun etna kinei. Tedim khuapi huam khuata 14 ah tuikhuk kito. Tedim meiphelh zumten mipite dawn ding tui a mawkna in hawm. Tedim pan len nupa mawtaw kisap thei ta. Daktak lei kihong ta. Lia Cingdon Niang training va kah. Lamka ah mawtaw accident tam semsem. Aizawl le Champhai kikal helicopter leng ta ding. Aizawl ah palik le palik kiman. India kumpi in khelvilte kiang sumsik kik. Chin State ah budget a kikim a hawm nading CUSF in ngetna bawl. Lailenpi ah vanleng tualneu khat kibawl ding. Mizoram ah Rohingya 12 kiman. Kawlgam ah thongkiate kikhah. Kawlpi thongkiate galkapten thau tawh kapin mi thum si. Gamsate tuipiakna kinei. Yangon ah Bangladesh te vanleng khat tuahsia. Lukhunelkai ngahna lungdampihna. BWA General Secretary kum 17 a sem ngei Dr. Denton Lotz in hong nusia. Zomi Innkuan Buffalo, New York in Zolai hilh ding sia kindeih. Zomiten Australia khuapi Canberra Parliament House Hall ah lungdam kohna nei. Gaza le Israel kikap. Russia ah vanleng kang. US President Donald Trump in Tiger Woods pahtawina pia. Iran le US kingap tuak mahmah. Prince Harry le Meghan ten tapa khat nei. Asia Bibi suakta. Champions League semi-final second leg result zaksakna cih teng tangkona hong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna ah kul le a kisam banga zat theih dingin Texas State Austin khuapi ah a teng Pa Pau Than Sum, Sumpi in dollar 100. Tulsa khuapi a teng Sia Suan Sawm Nang, Sia Sawm Nang in dollar 40 cih bangin thapia le ma hong pangkhawm uh ahih manin ZNTV in lungdamna ko le kiciamteh hi. News a kicing zaw in. Tulsa tualsung thuthang. Tang Sing Ngaih Lian Lianpu hong nusiat dahpihna. Zogam Vangteh khuami Ngaihte beh Pa Ngo Sian Thang le Nu Ling Ngaih Cingte tapa Tang Sing Ngaih Lian Lianpu in kum 36 in a beisa May ni 3, 2019 ni-in damlohna hang tawh hong nusiatna hangin ZNTV min tawh dahpihna lianpi i puak hi. Tang Lianpu luanghawm zong tuni May ni 10, 2019 ni-in Tulsa khuapi sunga a om Zomi pawlpi khat ahi Hosanna Mission Church pawlpite makaihna tawh Reverend Thang Thawng Kim, Sia Thawng Kim in vuina nei khin cih thu kizak beh hi. Tang Lianpu hong nusiatna hanga a dah a kap khempeuh Kha Siangtho in hehnepna hong piaksak nading ZNTV in thu kingen hi. Kawl habawl siavuan siam mahmah khat Tulsa hong pai ding. Thupuak Sia Khup. US gam sung Zomite khuapi Tulsa ah hong tung ding June kha 18 pan 30, 2019 kikal sung habawl siavuan pa Tulsa khuapi ah hong pai ding ahih manin habot, suan, phop, sawp nuamten kimantakin kibawl thei ding cih thu kiza hi. Habawl nading mun ahih leh 2947 East 77th Place, Tulsa, Oklahoma 74136 hi ding hi. Appointment lak nading Reverend Dr. Nang Khen Khup, Sia Khup, phone number 918-691-1625 le Sianu Cin Nu 918-812-3525 ah kila thei ding hi. Phone tungtawnin habawl man, fees te zong kidong thei hi. Habawlna tawh kisai-in sumtang tawh piak ding kideihzaw cih thu kizak beh hi. Zogam thuthang. Chief Minister Lian Luai in Tedim DC vai thukimpihna suaikai ta. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Zomite'n i lamet le i ngaklah mahmah hi Tedim DC ngetna lai pen Chin State Chief Minister Lian Luai in thukimpihna letmat thuh suaikai khinta hi ci-in Chin State Cabinet lakah a kihel Tedim Township Officer AD Pu Go Suan Khai in gen hi. Zumbul lam pan ahi Naypyidaw Pyithaye Wungyi zumah ngetna lai a kiphah khit leh a nungzui ding ZCD MP ten vaipuak hong laksak nadingin mipite'n kilunggulh mahmah hi. Tedim in DC zum lam nading leitang ziksa in koih khin sisiat a, a kigingsa in om khinta cih thu kizak beh hi. A sawt loin hong taksuak dingin lamen hang. Tiau leithak dawh nading munetna kinei. Thupuak Pu Pan Tuang. A beisa May ni 7, 2019 ni-in India gamtanga Kawlgam Ambassador a sem laitak Pu H.E. Saurabh Kumar le Falam District pan Daw Shui Ki EE, Tedim AD Pu Go Suan Khai, MP Pu Gin Kam Lian, MP Pu Kham Khan Thang te Tedim Township Faltang khua thak bulpek ah Myanmar le India kikawmna leidawh nading en dingin va pai uh a, leidawh nading Tiau lei mun nih enkakin amau hoihsak zawkzawkna munah a sawt loin hong dawhsak ta ding cih thu kiza hi. Tedim khuapi huam khuata 14 ah tuikhuk kito. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Zogam Tedim khuapi sunga om kumpi zum ahi Department of Rural Development te in 2018, 2019 sumkum Pyidaungsu budget tawh Tedim khuapi huam sung tui haksatna khuate ah khuazang bup zat ding tuikhuk tawh nading khuakhat tengza tapia in huh cih lungdamhuai thu kiza hi. Tedim khuapi huam huhna ngah khua 14 teng ahih leh, khatna ah Siangsawn, nihna ah Buan, thumna ah Zonuamzang, lina ah Pimpih, ngana ah Dampi, gukna ah Tuitawh, sagihna ah Anlang, giatna ah Lezang, kuana ah Suangdawh, 10na ah Teklui, 11na ah Haupih, 12na ah Zung, 13na ah Lalta, 14na ah Theizang cih khua tengin ngah a, April 29, 2019 ni-in Department of Rural Development Township Officer Sia Thang Pu in Siangsawn khua ah pai a, khuazang bup nek ding tuikhuk tawhna va encian cih thu kiza hi. 2019 kum February kha a kipan khuata 14 te ah huhna hawm a kipan khin hi a, mun thum bangah tuikhuk kito khinta in a dangte zong a kisepsan laitak hi ci-in Sia Thang Pu in Tedim IPRD media te kiang gen hi. Tedim meiphelh zumten mipite dawn ding tui a mawkna in hawm. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tawlkhat lai meiphelh zumten a mawtaw uh tawh tui a tawi uh ciangin a zuak ding uh hi ci-in kigen se ngei a, tu-in ahih leh Tedim meiphelh zum Township Officer Sia Khup Sawm Piang makaih siamna tawh meiphelh zum nasemte in a mawtaw uh tawh tui tawi-in Tedim Sakollam veng sung dawn ding tui nei lo mipite tui pia in hawm ci-in Tedim IPRD media te tung pan kiza hi. Sia Khup Sawm Piang in Sakollam veng bek ah hi loin veng dangte ah zong a kisap hunhun in meiphelh mawtaw tawh tui pia in hawm ziahziah hi. Meiphelh bupa Sia Khup Sawm Piang in tui ah thupha nam sawm om a cih bangin hih thuphate hangin na hoih a sem hi ing ci-in genkhia hi. Tui haksaten mimal aituam hamphat nading ahih leh kisang lo dingin mipi deihna ahih leh meiphelh zum bupa Sia Khai Sawm Piang, phone number 0942817413 ah contact in kihopih thei ding hi. Tulaitak Tedim khuazang bup tuinek pen nak li pan a kila hi mah taleh tui zopna paih a munmun ah a siatzelna hangin tui gina pai lo a tui tawm mahmah ahih hangin tui kikham lo a luitui kitawi ziahziah ahi hi. Tedim pan Len nupa mawtaw kisap thei ta. Thupuak Pu Thang Bawi. Tedim panin Len nupa dong mawtaw sap nuamten sap theih ding om ta cih thu kiza hi. A mawtaw pen Jeep hi a, mi giat bang kita thei ci hi. Mawtaw sap pen Tedim pan Lennupa dong one way 92000 hi ding ci hi. Kaptel le Lennupa kikal ahih leh 35000 hi ding ci hi. Tedim pan Lennupa dong a sapte Lennupa pan Kaptel dong a khawnkhong in kipuak kik ding ci hi. Mawtaw sap nuamten Sia Mun Thang, contact number 0969155028 le 0945927541 ah kicontact thei hi. Daktak lei kihong ta, thupuak Pu Thang Bawi. India huhna tawh a kilam ahi Mualbem le Saizang khuataw a daktak lei honna May ni 7, 2019 ni-in nasiatakin kinei hi. India Ambassador to Myanmar, HE Mr. Saurabh Kumar in honna hong neihsak cih thu kiza hi. Naypyidaw panin zong ulian pawlkhat in va uap thei hi. MP Pu Gin Kam Lian, Pu Kham Khan Thang le Pu Suan Do Cin ten zong va uap thei uh hi. Hih lei pen pi 355 sau in pi 12 zai a, khuam li kiphut ngiat hi. Pi 300 a sau lam nading budget million 510 kia hi. Ahi zongin pi 300 lian tawh lem thei lo ahih manin pi 355 sau in kilam ahi hi. Rema Foundation ten lam ahi hi. Pi 50 ai pen a lamten sikphawt cih thu kiza hi. Hih lei kilamna hangin khua 22, inn 3000 le mimal 21000 in noptuamna ngah ding uh hi. Lia Cingdon Niang training va kah. A beisa May ni 6 pan ni 8, 2019 hun sung tengin Yangon khuapi sunga om Central Hotel Ruby House Hall ah UNA Bel Pawl Party te sung pan party numei makai khat ta training kah ding a sapna uh tawh kizui in ZCD party panin Lia Cingdon Niang, Niang Sen Zomi zong va kah thei cih thu kiza hi. Hih thusinna ah a sin uh thulu ahih leh Advanced Women Can Do It ci hi-in gamvai nasepna ah numeite panmun ding le numeite ading a kisam pilna theihnate sinsakin kum khat level khat ta khantoto uh a, Lia Niang Sen pen tu kum tawh kum nihna a kahna hi ta hi. Hih thusinna ah mimal 18 pha uh a, ong tung ding 2020 gambup kiteelna ah MP kuanglui ding numei sagih zong kihel uh hi. Tutung thusinna ah training piate ngimna ahih leh MP kuang a lui thei nai lote adingin mai 2020 ah kuanglui dingte panpih ziah ding le mailam ah MP khat suahzawh nading dong ong kalsuanpih ding uh cih ngimna nei uh hi. Lamka ah mawtaw accident tam semsem, thupuak Pu Thang Bawi. Zogam khuapi khat ahi Lamka a khantohna dungzui in mawtaw zong hong tam tektek a, accident zong tam tektek cih thu kiza hi. May ni 5 ni nikhat sung bekbek in mawtaw tuahsiatna tuamtuam hangin mi 10 liamin District Hospital tung uh ci hi. Accident a tamna hang pen mawtawte hat thei lua, zukham sa a a hawl peuh om le a encik ding palik gina zong om mel lo cih teng hang hi pen ci uh hi. Aizawl le Champhai kikal helicopter lengta ding. Mizoram khuapi Aizawl le Champhai Tonsim kikal hong tung ding May 14, 2019 Tuesday ni-a kipanin kal khatin helicopter nga vei lengta ding cih thu kiza hi. A len ni ding teng ahih leh kalsim Tuesday ni khat vei, Thursday ni thum vei, Saturday ni khat vei cih bangin leng ding a, helicopter tuanman pen uliante rupees 2500, naungekte rupees 250 cih bangin la ding uh hi. Zomi khualzin gamvak tampi takin phattuam lawh dingin kilamen hi. Mailamah Kawlpi, Tedim, Tonzang, Cikha, Lennupa cihte ah zong a sawt loin hih bangin service i neih zawh nading i lunggulh mahmah hi. Aizawl ah palik le palik kiman, thupuak Pu Thang Bawi. May ni 6, 2019 ni-in Mizoram Aizawl khuapi laizang mawtaw khawl theih lohna munah palik khat in a mawtaw khawlsak hi. Thukhun palsat ahih manin palik dang khat va pai vingvengin tua mawtaw pei tawhtawh kalhsakin manziau cih thu kiza hi. Gam thukhun mai-ah mi khempeuh kikimna a lak ahi hi. India kumpi in Kelvin te kiang sumsik kik. Thupuak Pu Thang Bawi. United People's Front, UPF, sunga a kihel ZRA, ZRF le ZDV galkapte huhna STIP N pawlkhat Kelvin H Ai Khen Thang le a pawlten a thohsim uh pen tun kumpi lam pan sik kik uh hi. Kelvin le a pawlten a thoh uh sum vekpi ahih leh India sum rupee lakh teng 570 val ahi hi. A manlang thei penin Manipur kumpi Joint Secretary account sungah a thunkik nadingun palikbu Superintendent of Police, CID SP Humpam Kasar in zasak hi cih thu kiza hi. Chin State ah budget a kikim a hawm ding CUSF in ngetna bawl. Thupuak Pu Thang Bawi. April 24 pan 30 kikal sungteng a 21 veina Chin University Student Fellowship, CUSF, khawmpi Mindat ah bawl uh hi. Tua khawmpi panin thutangkona nam nga a neih lakvuah Chin State kumpi in khuapi khat le khat a kikimin budget a hawm diamdiam nading zong ngen uh hi. CUSF pan Salai Thawng Thawng in a genna ah 2018, 2019 budget en lehang kinak khaih lua mahmah hi. Hih zahliang bel kilawm lo, khengval lua. Khuapi khat i budget pen khuapi thum ai sang tamzaw cih zawzen pen kilawm lo hi cihte pulak uh hi. Tukum state budget i et ciangin Tedim le Tonzang a tawpna lamah om a, Tedim, Kanpalet le Mindat tua teng thum kigawm sangin Khalkha budget tamzaw hi. Lailenpi ah vanleng tualneu khat kibawl ding. Thupuak Pu Thang Bawi. England gam a bulphuh Mission Aviation Fellowship, NAF ten huhna tawh Matupi gam Lailenpi khua ah pi 3000 a sau, pi 150 a zai vanleng tual neu khat kibawl dingin kipan khinta uh hi. Hih vanleng tual bawlna ah US dollar million 2 bei ding a, mi 15 bang a tuang thei vanlengte tu thei ding ci hi. Ong tung ding 2020 ciang zo siang ding a, hih vanleng tual a man khit ciangin a omsa Paletwa vanleng tualpi zong puahphat ding ci hi. Falam gama pi 6000 a sau Sulbung vanleng tual zong percent 60 bang kizo ta hi. Chin State kumpi ten bel mailamah Khalkha, Thantlang, Tedim gamte ah zong kibawl ding hi ci-in hong khimkhim phot uh hi. Mizoram ah Rohingya 12 kiman. Thupuak Pu Thang Bawi. Bangladesh panin Kawlgam a zuan Rohingya numei giat le naupang li a vekpi kigawm mi 12 May ni 5 ni 2019 ni-in Aizawl ah kiman hi. A kimatna inn nei innteknu'n a genna ah hih Rohingya te Tahan pana numei khat in hong koih hi ci hi. Mobile phone khawng zong nei uh ahi zongin SIM card bel kithun lo ci hi. Amau genna ah amau pen Bangladesh gam Sabulara a om Kutupalong refugee camp pana hong kipankhia uh ci hi. April kha bei 9 ni-in zong Mizo gam gamgi a om Vairengte khua ah Rohingya mi giat kiman ngei hi. Kawlgam thuthang. Kawlgam ah thongkiate kikhah. Thupuak Pu Khawm Pau. Kawlgam President U Win Myint in thongkia mi 6520 khahkhia dingin May ni 7, 2019 ni-in thu pia hi. Tuate lakah leitung in a buaipih mahmah Rakhine gama Rohingya te kithahna thu a kankhia ahi Ryotha thukan Ko Wa Lone le Ko Kyaw Soe Oo te Insein thongah ni 511 a cin ni May ni 7, 2019 ni-in hong suakta uh hi. Hih Ryotha thukan nihte hong suahtakna hang un UN a kipan US Vice President Mike Pence le leitung makai tuamtuamten lungdamna thusuah bawl ciat uh hi. President U Win Myint in ama thuneihna tawh thong tukum sung thumvei a khahkhiatna hita a, a masa pen April 17 ni-in 9535, a nihveina April 26 ni-in thongkia 6948 le tutung a thumna thongkia 6520 te ahi hi. Kawlpi thongkiate galkapten thau tawh kapin mi thum si. A beisa May ni 7, 2019 ni-in Kawl kumpi in a thumveina thongkiate suahtakna pia-in mimal 6000 val suaktasak uh hi mah leh Kawlpi le Shwebo thong panin kuamah khahkhia lo uh ahih manin Kawlpi le Shwebo thong a a thongkiate in a beisa May ni 8, 2019 ni-in lungkim lohna, lungphona nasiatak nei-in kitom uh a, thongcingte in cingzo nawn loin galkapte le palikte thong sungah lut in thau tawh kap uh ahih manin thongkiate lak panin mi thum in a nuntakna beilawh cih thu kiza hi. Hihte banah Myitkyina le Pateng thongte ah zong buaina nasia mahmah cih thu kizak beh hi. Kawlpi le Shwebo thong pen Zomi a tamzawte thongkiatna mun zong ahi hi. Gamsate tuipiakna kinei. Thupuak Pu Thang Bawi. Kunkhawm le Monywa kikal lampi lui a Mahamyaing gamlak ah gamsate tuipiakna kinei hi. Tukum khua keu lua in tui nak teng kangmang khin a, gamsaten tui nek ding nei nawn lo uh ahih manin a va pia uh ahi hi. Minkhin khuapi uk sunga Chauhpangkong khuamiten May kha ni 3 ni-in gamsate tuipiakna va nei thei uh hi. A khua uh panin tai 20 bang a kigamlatna dong galan bung tawh tui guangin va puak uh hi. Khuami khat in a genna ah, cikmah a om ngei lo khuaite nangawn in i khuahul hong hupsak mawk uh ahih manin tui duh mahmah uh ahih lam kilang ahih cianga khuazangin tui a va pia hi ung, ci hi. Yangon ah Bangladesh te vanleng khat tuahsia. A beisa May ni 8, 2019 nitak Bangladesh gam pan Yangon ah a leng Dash 8 Q400 vanleng khat Yangon vanleng tual a tuk ciang huih le guah tam lua ahih manin lamnal in tolh a tuahsia cih thu kiza hi. Vanleng sunga tuang mi 40 kim liamin zato kipuak a, vanleng hawlpa a lu liamin a si bel tu ciang om sam lo ci hi. Hih vanleng tuahsiatna hangin Naypyidaw pan le Chiang Mai pan vanleng a tu dingte kilehkik cih thu kiza hi. US gam sung thuthang. Lukhu nelkai ngah lungdampihna. Thupuak Pu Thomas Mung Guite. US gam Maryland Baltimore khuapi a teng Pa Awi Sawm Pau, Pa Sawm Pau in DC area kim a engineering school minthang khat ahi Capitol Technology University pan Bachelor of Science in Electrical Engineering tawh degree limci mahmah khat hong ngah cih thu i zak manin ZNTV in kilungdampih mahmah hi. Pa Sawm Pau pen tu laitak a zi Nu Vung Hoih le a tate li tawh Baltimore khuapi ah Pasian thuphate simin a ten laitak uh hi-in, Zomi Innkuan Washington DC area, ZIDCA ah active member khat le a beisa 2010-2012 kum sung ZIDCA kipawlna ah Culture Subcommittee makai a sem ngei mi citak mahmah khat zong ahi hi. BWA General Secretary kum 17 a sem ngei Dr. Denton Lotz in hong nusia. Thupuak ZBCA. Leitung bup tuiphum kipawlna gam 120 val a makaih ngei Dr. Denton Lotz in April 22, 2019 ni-in a omna US gam Massachusetts State Boston khuapi pan kum 80 a phak laitakin hong nusia a, leitungah makai muanhuai mahmah khat a kisum ahihna hangin dahna i pulak hi. Amah pen a beisa January 18, 1939 kuma a piang hi-in, a beisa April 23, 2019 ni-in a hong nusia ahi hi. Tulaitak ZBCA kipawlna ah GS a sem laitak Reverend Pau Khan Khai tawh a beisa kum 2005, 2007 le 2018 kumte ah kimuhna nei ngei khin uh hi. BWA ah pawllut member ahi ZBCA gambup aitangin GS a sem Reverend Pau Khan Khai in dahpihna thu pulakna laikhak cih zong kizak beh hi. Zomi Innkuan Buffalo, New York in Zolai hilh ding sia kin deih. Thupuak Tang Kham Sian Sang, Secretary, ZIB New York. Zomi Innkuan Buffalo, New York kipawlna vaihawmna tawh tu summer hun sungteng khangnote Zolai hong hilhsak thei ding mi kician khat kin deih uh a, lai a hilh sung khasum limci takin piak ding gel uh hi. Hih tawh kisai Kawlgam pan a lunglutte ading visa siauh nading a kisam lai teng zong vaihawmsak ding uh hi. A lunglut peuhmah in May 25, 2019 ni ma-in buffalozomicommunity@gmail.com ah ngetna lai le resume te kipuak thei ding hi. Australia Zomite sung thuthang. Zomite'n Australia khuapi Canberra Parliament House Hall ah lungdam kohna nei. Thupuak Sia Khai Bawi. Australia khuapi Canberra a om Sia Thang Bawi le Nu Cing Pak te nupa vaihawmna tawh Australia a om Zomite Adelaide, Brisbane, Melbourne, Canberra pan palaite paikhawmin Australia Parliament House Hall, Canberra ah Zokam ngiat tawh lungdam kohna a beisa May ni 5, 2019 Sunday ni zingsang nai 10 pan nitak nai 1 dong nuamtakin zang thei uh cih thu kiza hi. 2018 kumin zong khatvei zang khin uh hi. Tutung hih hun a bulphuhpi uh thu nam lite ahih leh, khatna ah Pasian hoihna le thupha hong piakna hangin, Give thanks to our God for his blessing and celebration his goodness. Nihna ah Australia kumpi in nuamtak suaktatak a hong omsakna uh hang, Thanks to Australian government for the opportunity to live in freedom in this wonderful country. A thumna ah Australia kumpite le a sunga om mi khempeuh ading thungetsakna, Pray for the Australian government and the nations. A lina ah Zogam ah Christian missionary te hong tun dan, A Brief History of Christianity Arriving in Chin State, Myanmar te ahi hi. Hih hun sungah lamakai Sia Kap, Emmanuel Assembly Melbourne, hun uk Pastor Mangpi, Hope Sanctuary Brisbane hi-in, hih bang hong piankhiatna Pasian in a hopih dan nupak in thugenna nei a, Solu Sianu Kimsan, Short Speech Peter and Joy, Canberra, Zogam ah Christian hong tun dan le Zomite gambel i suahna a hang le Australia kumpite hong huh lai nading Reverend Do Khan Khai, Agape Mission Church, Brisbane in genna nei a, Reverend Dr. Khai Khan Suan, Bethel AG Church in Lai Siangtho Late 118 sung bulphuh in lungdam koh a thupit zia le kumpi David nuntakna ah haksatna tuamtuam tampi thuak ta le lungdam a koh vevena tawh thapiakna nasiatakin nei a, tha kingah mahmah cih thu kiza hi. Leitung pianzawh Zokam tawh Parliament House Hall ah Pasian min phatna a masa pen hi dingin kilamen hi. Hih ci banga vai lianpi hong hawmkhia makai khempeuh ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Leitung thuthang. Gaza le Israel kikap. Thupuak Pu Khawm Pau. Gaza pan Hamas ten Israel gamlam manawhin rockets tang 700 kim ding Gaza a kiphual Israel langpang Hamas te in May ni 3 pan ni 5 kikal lawn phei uh ahih manin Israel galkapten zong tawmna zial pahin Palestinian lam mi 25 si-in Israel lam pan mi li si uh hi. Hamas le Israel kikal kilemna bawl thei uh ahih manin May ni 6, 2019 ni-in dai phot uh hi. Russia ah vanleng kang. Thupuak Pu Khawm Pau. Russia gam Moscow khuapi ah om Sheremetyevo vanleng tualpi ah khualzin mi 70 le nasem nga a pua vanlengpi khat May ni 5, 2019 ni a lenkhiat zawh a sawt loin a setsia ahih manin a lenna mah ong tukik a, a tuk zawh a sawt loin engine kang pahin khawl thei pak lo ahih manin mi 41 si manin a dang teng zato lam kipuak man hi. US President Donald Trump in Tiger Woods pahtawina pia. Thupuak Pu Khawm Pau. US gam le leitungah golf sat siam mahmah a minthang ahi Tiger Woods May ni 6, 2019 ni-in White House va hawh a President Trump in The Presidential Medal of Freedom cih pahtawina pia hi. Iran le US kingaptuak mahmah. Thupuak Pu Khawm Pau. Middle East kuama om US galkapte Iran in do sawm cih thuging hangin May ni 5, 2019 ni-in US ten Arab tuipi tunga USS Abraham Lincoln galvanleng pua tenbawpi le a pawlteng kuankhiasak ta ci-in White House pan tangkokhia uh hi. Tua banah a kisapna zui-in Iran a nuaizan zo ding B-52 bomber te a kipan galvan hoih nono kipuak beh ding ci-in gen uh hi. Prince Harry le Meghan ten tapa khat nei. Thupuak Pu Khawm Pau. British kumpi Prince Harry le a zi Meghan ten May ni 6, 2019 zingsang nai 5 le minit 26 hun kuamin tapa melhoih mahmah khat nei uh a, a min phuak nai lo uh hi. Kumpipa le kumpinun a tapa uh pen global citizenship suaksak ding ci-in genkhia uh hi. Prince Harry pen British gammi hi a, Meghan ahih leh US gammi ahih manin British le US gammi hi khawm ding cih a deihna uh ahi hi. Asia Bibi suakta. Thupuak Pu Khawm Pau. Pakistan gam Christian mi Asia Bibi pen Muslim biakna makaipi Muhammad a kilawm loin gensia hi cih mawhsakna tawh kum 5 val thonginn sungah a om khit ciangin Pakistan gam pan taikhia in Canada gam tungta hi ci-in ama thu a buaipih Sydney Saif ul Malook in May ni 7, 2019 ni-in genkhia hi. Amah pen thukhun om bangin thah dingin Pakistan thukhen zumten thu a khensa hi a, a Sydney pa huhna tawh High Court pan a mawhna om lo ci-in thu kikhen kik ahi hi. Ahi zongin High Court thukhenna Pakistan mipite lungkim lo uh a, a thu kancian kik dingin a sangpen thukhen zumte a kipat laitak a taisim thei ahi hi. Champions League 2018-2019 final ahih leh hong tung ding June kha ni 1, 2019 ni-in Tottenham Hotspur te tualpi ah hong kisui ding uh ahih manin Zomi tukpeng uh khempeuh in khahsuah loin en toto lai ni. Tutung ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en le tha hong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lun San Ciang, Ciang Nu hi.